Bienvenue à tous et à toutes à cette liturgie du matin que nous appelons l'Office des Ténèbres. Normalement, les symboles utilisés parlent d'eux-mêmes. Et vous avez devant vous un candélabre qui supporte de grands cierges. Et tout au cours de la liturgie, les cierges s'éteindront petit à petit pour refléter l'abandon des apôtres qui ont laissé leur Seigneur tout seul, et ce sera de plus en plus sombre, de là l'appellation Office des Ténèbres. Il ne restera à la fin de l'office qu'un seul cierge allumé qui représente le Christ. Je vous invite à vous mettre à genoux. Nous aurons une petite méditation musicale, puis nous chanterons l'hymne. Vous pouvez vous lever et prendre l'hymne que vous avez reçu. Le
4 de votre programme. Nous alternerons chaque paragraphe. Ne vous fiez pas à ce qui est marqué chantre ou assemblée. Par souci de simplicité, nous irons 2 lignes par 2 lignes. Délivre-moi, Seigneur, de la main du pécheur. Délivre-moi, Seigneur, de la main du pécheur. Vous pouvez vous asseoir. En toi, Seigneur, j'ai mon refuge. Sur moi, pas de honte à jamais. Dans ta justice, défends-moi, délivre-moi. Tends l'oreille vers moi et sauve-moi. Sois le rocher qui m'accueille, toujours accessible. Tu as résolu de me sauver. Ma forteresse et mon rocher, c'est toi. Mon Dieu, délivre-moi des mains de l'impie, de la poigne du faux et du violent. Seigneur mon Dieu, c'est toi mon espoir, mon appui dès ma jeunesse. Tu me soutiens depuis ma naissance. Tu m'as séparé du ventre de ma mère. Tu as toujours été ma louange. Je fus pour moi beaucoup de sujets d'étonnement. Tu étais mon puissant refuge et ma force. Je n'avais que ta louange à la bouche, tous les jours ta splendeur. Ne me rejette pas au temps de la vieillesse. Ne m'abandonne pas quand décline ma vigueur. Car mes ennemis parlent contre moi. Eux qui me surveillent se concertent. Ils disent Dieu l'abandonne. Traquez-le, empoignez-le, il est sans défense. Dieu ne soit pas loin de moi. Mon Dieu, viens vite à mon secours. Qu'ils soient déshonorés, anéantis, ceux qui s'en prennent à ma vie. Ils soient couverts d'opprobre et d'infamie, ceux qui veulent mon malheur. Et moi qui ne cesse d'espérer, j'ajouterai encore à ta louange. Ma bouche annoncera tous les jours tes actes de justice et de salut. Je n'en connais pas le nombre. Je reviendrai aux exploits du Seigneur, en rappelant ta justice la seule. Mon Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'ici j'ai proclamé tes merveilles. Même au temps de la vieillesse des cheveux blancs, ne m'abandonne pas, ô mon Dieu. Que je puisse dire à notre temps ta puissance, à tous ceux qui viendront tes exploits. Si haute est ta justice, mon Dieu, toi qui as fait de grandes choses, Dieu qui est donc comme toi, toi qui m'as fait voir tant de maux et de détresse, de nouveau tu me rendras la vie. De nouveau tu me tireras des abîmes de la terre. Par toi j'aurai plus d'honneur, tu reviendras me consoler.
Et moi je te rendrai grâce sur la harpe pour ta fidélité, mon Dieu. Je jouerai pour toi ma cithare, Saint d'Israël. Je jouerai pour toi, mes lèvres jubileront, car tu as racheté ma vie. Alors tout au long des jours, ma langue redira ta justice. Oui, c'est la honte et l'infamie pour tous ceux qui veulent mon malheur. Délivre-moi, Seigneur, de la main du pécheur. Lamentation de Jérémie, le prophète. Aleph. Voyez comme elle est assise à l'écart, la ville si populeuse. Elle est devenue comme une veuve, la grande entre les nations. Princesse parmi les provinces, elle est réduite à la corvée. Bête, elle passe les nuits à pleurer, et les larmes couvrent ses joues. Pas un qui la console parmi tous ses amants. Tous ses amis l'ont trahi, devenus ses ennemis. Guillemets. Judas est exilé après son écrasement et la dure servitude. Elle demeure chez les nations sans trouver de répit. Tous ses poursuivants l'atteignent en des lieux sans issue. Jérusalem, Jérusalem, le Seigneur t'attend, retourne à ton Dieu. En vérité, je vous le dis, l'un de vous me trahira. En vérité,
je vous le dis, l'un de vous me trahira. Pourquoi, ô Dieu, nous rejeter sans fin? Pourquoi t'irriter contre le troupeau de ton bercail? Rappelle-toi la communauté que tu as acquis dès l'origine, la tribu de ton héritage que tu rachetas, ce mont Sion où tu fis ta demeure. Élève tes pas vers ces ruines sans fin. L'ennemi dans le sanctuaire a tout saccagé. Au milieu de tes assemblées, tes adversaires ont rugi. Ils ont imposé leurs insignes comme emblèmes. On les a vus brandir et faire entrer, la cogner en plein bois. Quand ils brisaient toutes les sûres, à coups de masse et de hache. Ils ont livré au feu ton sanctuaire, profané jusqu'au sol la demeure de ton nom. Ils ont dit en leur cœur, détruisons-les d'un seul coup. Ils ont brûlé dans le pays tous les lieux d'assemblée sainte. Nous ne voyons plus nos emblèmes, il n'y a plus de prophètes. Et pour combien de temps, nul d'entre nous ne le sait. Combien de temps, ô Dieu, blasphémera l'adversaire? L'ennemi va-t-il outrager sans fin ton nom? Pourquoi retirer ta main, tenir cachée ta main droite? Pourquoi Dieu, mon roi dès l'origine, l'auteur des victoires au cœur du pays? C'est toi qui fondis la mer par ta puissance, qui brisa les têtes des monstres sur les eaux. Toi qui fracassas les têtes de Léviathan, pour en faire la pâture des animaux sauvages. Toi qui ouvris les torrents et les sources, toi qui mis à sec des fleuves intarissables. À toi le jour, à toi la nuit, toi qui ajustas la lune et le soleil. Toi qui fixas les bornes de la terre, l'hiver et l'été, c'est toi qui les formas. Rappelle-toi, Seigneur, l'ennemi a blasphémé. Un peuple insensé outrage ton nom. Ne livre pas à la bête la vie de ta tourterelle. N'oublie pas à jamais l'existence de tes pauvres. Regarde vers l'alliance, car on s'entasse. Dans les cachettes de pays, ces retraites forcées. Que l'opprimé ne revienne pas déshonoré. Que le pauvre et le malheureux célèbrent ton nom. Lève-toi, Dieu, défends ta cause. Rappelle-toi l'insensé qui te blasphème tout le jour. N'oublie pas le vacarme que font tes adversaires, la clameur de l'ennemi qui ne cesse de grandir. En vérité, je vous le dis, l'un de vous me trahira.
Homélie de Militon de Sartre sur la Pâque. L'agneau sans défaut et sans tache. Bien des choses ont été annoncées par de nombreux prophètes en vue du mystère de Pâques qui est le Christ. À lui la gloire pour les siècles des siècles. Amen. C'est lui qui est venu des cieux sur la terre en faveur de l'homme qui souffre. Il a revêtu cette nature dans le sein de la Vierge, et quand il en est sorti, il était devenu homme. Il a pris sur lui les souffrances de l'homme qui souffre, avec un corps capable de souffrir, et il a détruit les souffrances de la chair. Par l'esprit incapable de mourir, il a tué la mort homicide. Conduit comme un agneau et immolé comme une brebis, il nous a délivrés de l'idolâtrie du monde comme de la terre d'Égypte. Il nous a libérés de l'esclavage du démon comme de la puissance de Pharaon. Il a marqué des âmes de son propre esprit et de son sang les membres de notre corps. C'est lui qui a plongé la mort dans la honte et qui a mis le démon dans le deuil comme Moïse a vaincu le Pharaon. C'est lui qui a frappé le péché et a condamné l'injustice à la stérilité, comme Moïse a condamné l'Égypte. C'est lui qui nous a fait passer de l'esclavage à la liberté, des ténèbres à la lumière, de la mort à la vie, de la tyrannie à la royauté éternelle, lui qui a fait de nous un sacerdoce nouveau, un peuple choisi pour toujours. C'est lui qui est la Pâque de notre salut. C'est lui qui a enduré bien des épreuves en de grands nombres de personnages qui le préfiguraient. En Abel, il a été tué. En Isaac, il a été lié sur le bois. En Jacob, il a été exilé. En Joseph, il a été vendu. En Moïse, il a été exposé à la mort. Dans l'agneau, il a été égorgé. En David, il a été en but aux persécutions. Dans les prophètes, il a été méprisé. C'est lui qui s'est incarné dans une vierge, a été suspendu au bois, enseveli dans la terre, ressuscité d'entre les morts, élevé dans les hauteurs des cieux. C'est lui l'agneau muet, c'est lui l'agneau égorgé, c'est lui qui est né de Marie, la brebis sans tache. C'est lui qui a été pris du troupeau, traîné à la boucherie, immolé sur le soir, mis au tombeau vers la nuit. Sur le bois, ses os n'ont pas été brisés. Dans la terre, il n'a pas connu la corruption. Il est ressuscité d'entre les morts et il a ressuscité l'humanité gisante au fond du tombeau.
Devant moi, tu apprêtes une table, et ma coupe déborde. Devant moi, tu apprêtes une table, et ma coupe déborde. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse à la bouche. Je me glorifierai dans le Seigneur, qu'ils écoutent les humiliés, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond. De toutes mes frayeurs, il me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage pas de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute. De toutes ses angoisses, il le sauve. L'ange du Seigneur campe alentour pour délivrer ceux qui le craignent. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur. Bienheureux qui trouve en lui son refuge. Craignez le Seigneur, vous les saints, rien ne manque à ceux qui le craignent. Les jeunes fauves sont dénués, affamés. Qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseigne la crainte du Seigneur. Qui désire la vie, aime les jours où il verra le bonheur. Garde ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien. Recherche la paix, poursuis-la. Le Seigneur a les yeux sur les justes, et l'oreille attentive à leurs cris. Le Seigneur affronte les méchants, pour effacer de la terre leurs souvenirs. Le Seigneur écoute ceux qui l'implorent, il les délivre de toutes leurs angoisses. Le Seigneur est proche des cœurs brisés, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais chaque fois le Seigneur le délivre. Il veille sur chacun de ses os, pas un ne sera brisé. Le mal tuera les impies, les ennemis du juste seront punis. Le Seigneur achètera ses serviteurs, pas de punition pour qui trouve en lui son refuge. Devant moi, tu apprêtes une table, et ma coupe déborde. Réflexion de Charles Singer. Faire mémoire de Jésus le Christ. Rien à voir avec un souvenir du passé
ou avec une commémoration. Faire mémoire de Jésus le Christ, c'est se rassembler en son nom et chanter sa présence mystérieuse, mais réelle au milieu de nous. Faire mémoire de Jésus le Christ, c'est proclamer que Dieu s'est mêlé à l'histoire humaine, qu'il s'est lié aux humains pour qu'ils puissent réussir dans l'accomplissement des capacités inscrites dans leur être. C'est laisser la parole de Jésus de Nazareth nous saisir dans notre existence et nous mettre en marche dans la même trajectoire que lui-même. C'est annoncer, c'est dire comme une bonne nouvelle donnée à tous, c'est annoncer que sa mort et sa résurrection ouvrent un sens pour tous aujourd'hui, que sa mort et sa résurrection concernent notre façon de vivre et notre façon de mourir aujourd'hui. Faire mémoire de Jésus le Christ, c'est espérer, grâce à Jésus le Christ, que tous les passages par l'écrasement et toutes les traversées de nuit ne sont que des traversées et que des passages. Faire mémoire de Jésus le Christ, c'est espérer et annoncer que Dieu s'est rompu, versé et servi pour que les vivants puissent tenir dans toutes les traversées de nuit et faire venir au jour le monde créé à la beauté de Dieu. Faire mémoire de Jésus de Nazareth, c'est la proclamation de notre foi, c'est le chant de notre espérance, c'est la décision d'entreprendre la pratique quotidienne de la solidarité à son image, en nous rompant, en nous versant, en nous servant nous-mêmes pour que le monde vive. À ceci seulement on vous reconnaîtra pour ses amis et que nous sommes de l'Évangile. Comment oserions-nous seulement chanter celui qui s'est rendu solidaire des siens jusqu'à se donner pour eux sans que nos mains et notre vie à son image ne soient engagées concrètement dans la lutte pour que les fins de toutes sortes disparaissent de l'humanité. Du même
ses amis. Père Saint, garde en ton amour tout ce que tu m'as donné, qu'il soit un comme nous. Je vous donne une loi nouvelle, c'est de vous aimer les uns les autres, de l'amour que j'ai pour vous. Lui-même il l'a voulu, lui-même il s'est offert, il s'est livré pour nos péchés. Lui-même l'a voulu, lui-même il s'est offert, il s'est livré pour nos péchés. Oh, mon âme célèbre le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Psalmodier pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez pas votre foi dans les puissants, ces fils d'Adam qui ne peuvent sauver. Le souffle s'en va, il retourne à la terre. En ce jour-là périssent leurs projets. Bienheureux qui s'appuie sur le Dieu de Jacob, qui met son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre, et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité, il fait justice aux opprimés. Il donne le pain aux affamés, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur ouvre les yeux des aveugles, le Seigneur redresse les accablés, le Seigneur aime les justes. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Il déroute les pas des impies. Le Seigneur régnera d'âge en âge. C'est ton Dieu au Sion pour toujours. Lui-même l'a voulu, lui-même il s'est offert. Il s'est livré pour nos péchés. Que tes demeures sont désirables, Seigneur. Que tes demeures sont désirables, Seigneur. De quel amour j'aime tes demeures, Seigneur de l'univers. Mon âme soupire et languit après les parvis du Seigneur. Mon cœur et ma chair sont un cri
vers le Dieu vivant. L'oiseau lui-même s'est trouvé un gîte, et l'hirondelle nid où mettre ses petits. Tes autels, Seigneur de l'univers, mon roi et mon Dieu. Bienheureux les habitants de ta maison, ils peuvent te louer sans cesse. Bienheureux sont ceux dont tu es la force, qui ont à cœur les pèlerinages. En passant par le val du Baumier, ils boiront à la source. La première pluie les couvrira de bénédictions. Ils marcheront toujours plus vaillants. Ils se présenteront devant Dieu à Sion. Seigneur Dieu de l'univers, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Dieu notre bouclier, ouvre les yeux. Regarde la face de ton Messie. Puisqu'un jour en t'épervie en vaut pour moi plus qu'un mille. J'ai choisi le seuil de la maison de mon Dieu, plutôt que la tente des impies. Oui, le Seigneur Dieu est un soleil, un bouclier. Le Seigneur donne la grâce et la gloire. Jamais il ne refuse le bonheur à ceux qui vont sans reproche. Seigneur de l'univers, bienheureux l'homme qui te fait confiance. Que tes demeures sont désirables, Seigneur. Se souvenant de sa promesse, le Dieu de tendresse et de pitié relève son serviteur. Se souvenant de sa promesse, le Dieu de tendresse et de pitié relève son serviteur. Béni sois-tu, Seigneur, Dieu d'Israël, notre Père, depuis les siècles et pour les siècles. À toi, Seigneur, grandeur et puissance, splendeur, prestige et majesté, tout dans les cieux et sur la terre. À toi, Seigneur, la royauté, la souveraineté sur l'univers, la richesse et la gloire viennent de toi. C'est toi le maître de tout, dans ta main force et puissance, par ta main tout grandit et s'affermit. Et maintenant, ô notre Dieu, nous voici pour te rendre grâce et célébrer la majesté de ton nom. Se souvenant de sa promesse, le Dieu de
assez de pitié, relève son serviteur. Le Fils de l'homme s'en va, comme il est dit de lui. Par un baiser, il est livré. Le Fils de l'homme s'en va, comme il est dit de lui. Par un baiser, il est livré. Béni soit Dieu, roi d'Israël, voici pour nous sa visite. Il vient sauver son peuple élu, du mal toujours le rachète. Pour délivrer tous ses enfants, il fait lever la puissance dans la maison du roi David, l'ami resté très fidèle. Les saints prophètes l'ont prédit depuis les temps très antiques. C'est Dieu qui donne le Sauveur, toujours selon sa promesse. Voici qu'il vient nous délivrer des mains qui portent la haine. Il se souvient de la bonté qu'il eut jadis pour nos pères. Il a promis avec serment, juré au saint patriarche, de nous sauver de l'ennemi, chassant ainsi toute crainte. Sauvés par lui, nous servirons devant sa face admirable, selon le droit, la sainteté, au long des jours de nos vies. Voici ton nom, petit enfant, vaillant prophète du Verbe. Tu marcheras devant mon Dieu, prépare en lui la voie droite. Proclame alors au peuple élu que Dieu lui donne la grâce. Il vient remettre les péchés à tous ses fils, il pardonne. Oh Dieu demande sa bonté, son cœur rempli de tendresse. Voici d'en haut le Christ vivant, joyeux soleil qui se lève. Lumière sainte pour les morts, assis parmi les ténèbres, dirige-nous vers l'éternel, la douce paix du royaume.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Seigneur, prends pitié. Le Christ Seigneur a obéi jusqu'à la mort. Toi qui es venu parmi nous et qui pour nous a souffert, Christ eleison. toi, les mains étendues sur la croix, tu as attiré vers toi tous les temps. Christ eleison. Toi qui as proclamé à l'avance, ô mort, je serai ta mort. Christ eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Seigneur, prends pitié. Le Christ Seigneur a obéi jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort de la croix. On se met à genoux. Pour ta gloire, Seigneur, et le salut du genre humain, tu as fait du Christ ton prêtre éternel et souverain. Accorde au peuple qui t'appartient au prix de son sang et qui célèbre aujourd'hui son mémorial, d'obtenir les richesses de vie venues de sa croix et de sa résurrection. Merci d'avoir prié avec nous. Nous vous prions de vous retirer en silence.